こんにちは。1年で TOEIC 9役の鈴木拓です。 Railway crossing 踏切 A security camera has been installed near a railway crossing known as a sacred spot for fans of the popular basketball manga comic Slam Dunk。 人気のバスケットボールの漫画本スラムダンクのファンに聖地として知られている踏切の近くに監視カメラが設置された。ご覧いただきありがとうございます。英語学習はぜひ概要欄をご覧ください。